Halo Sobat Tribun Sanak dan tercinto kasadonyo, salam sajuak untuak kito. Nah, kali ko kito ka tampek pamandian sajuak sanak. Karano Da Trip dari Pariaman, jadi Da Trip kalua di Sicincin sanak kan. Dan lanjuik tibo di simpang Lubuk Bonta, kito gas ka kida, jalannyo agak saketek sampik dan sulik seperti hubungan kito. Kito gaih taruih sanak, tapi tetap hati-hati. Nah, ikonyo sanak nan sabana sajuak tu. Jadi tampek pamandian air tajun Lubuk Bonta nan biaso, kito taruih ka ateh sanak. Nan biasonyo siap mandi baru makan nan angek-angek, iko Da Trip makan angek-angek dulu. Ha, iyo. Abang ko nan manggaleh sanak, cukuik 5.000 rupiah. Baru kito caliak aia nan sabana janiah, cocok untuak baok kaluarga, baok kawan-kawan, dak bisa jo baok mantan. Untuak biaya kamari sanak, untuak motor cukup dikenakan biaya 5.000 rupiah sajo. Mio konceng tigo, konceng ampek, konceng salapan sanak, tetap 5 rupiah. Kalau oto mungkin bisa kanai 15.000 sanak, apo lo lah lewat tu. Jadi untuak sanak nan baok anak-anak pun ndak usah sadiah, karano kolamnyo pun ado yang khusus untuak anak-anak sanak, walaupun kito pantau juo. Langsung sajo sanak ka Lubuk Bonta Sicincin, Kabupaten Padang Pariaman. Dari Da Trip itu sajo, mohon maaf jiko ado salah-salah kato. Ikonyo saketek bonus sanak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manyalek, oetek ko lah.